Saudason Hotep, ben-vindu povu, komu senpri más un bes na un spasu di miditason, konsiensializason li ta fla senpri ilevason. Nu mundu di perdison li nu ka tene nun diskulpa pa pidi ningen pa nu tenta midjora nos kabesa. Na tudu inperfeison nu ta kontinua senpri ta fla nu ten ki da tudu kel puder pa kes ki ben antis di nos, nos ansestralidadi. Nu ta papia-l txeu, nu ta invoka txeu. I mas tanbe ten txeu ki ten kel pergunta la i óki obi kes termus la, kuzê ki signifikadu, kuzê ki signifika mesmu ansestralidadi. Nton, kel enerjia la mesmu traze un post ki N poi há dias, N poi un imajen di 13 grandis omis i grandis mudjeris di Áfrika. Nton, sujiston ben di kamarada pa nu faze un série di 4 epizódiu. Na kel 4 epizódiu nu ta ben aborda kistons relasionadu ku kel inspirason, perguntas i inspirason ki ben baziadu na kel imajen, imajen di 13 omis i mudjeris, grandis omis ku grandis nomis di Áfrika. I nu ta ben faze-l tudu li, nu ta aborda-l na kel 4 epizódiu i dipôs na fin nhos pode tudu, nhos sta konvidadu a adisiona, akresenta perguntas ki nhos tene li sin sin pa inda nu enrikese mas i fortalese kel transmison li ki nu sta traze, kel inspirason li ki nu ta fla senpri Afro-Divino. Nu ka pode kontinua sen nu lenbra i agradese tanbe kes ki ten stadu ta apoia-nu antis, gosi i kes ki ta ben apoia-nu. I nu ta lenbra nhos ma nu tene nos kanal di YouTube i nhos subskreve, ativa sininhus, dexa kumentariu i nhos partilha ki é pa pájina kria. Tudu kes ki sta traze mensajens negativu na susiedadi, nu ten tendénsia na kritika, na fla di kuzas negativu ki sta. Óra ki sta puzitivu, nos trabadju ne é kanaliza negatividadi, é spadja i fortifika puzitividadi. Bu pode ser ménbru di kanal, un di kes fórmas ki bu pode djuda, ki bu pode djuda li nos kumunidadi. Nu ten nos irmon Paulo Brito, nu kre agradise-l ki é ménbru di kanal, Giza Teixeira, Alex Lopes, Rosindo Cardoso. Link sta na diskrison pa bu ser ménbru, mo ku pode faze la sin-sin. I tudu informason bu ta atxa la. Bazikamenti nu ten tanbe pa bu ka skese kel parti prinsipal o di kes prinsipal ki é website. Nu tene website gosi www.supremeoverstanding pontu com la nu ten nos web radio ki ta sa ta opera 24 ora bu pode skuta muzikas di ilevason, konversas, entrevistas, ta sta post si bu kre skrebe manda mensajen na privadu na Instagram na DM nu ta ligau logu ku tudu nos korpu ki ta diriji i kontrola kes i nos social media li bu ta konsigi adisiona tudu kel bu inspirason tanbe pamodi sima nu fla e rádiu Gritu Povu, podcast Gritu Povu e pa traze voz di kumunidadi i tanbe nu sta na tudu social media platform kes maioria na Instagram, Facebook, Threads, TikTok tudu kes la Supreme Overstanding i bu ta konsigi sta tudu ligadu. Ora ki nu sta fala di ansestralidadi afrikanu, normalmenti o ki nu obi kel termu ansestralidadi, bu ta pensa otomatikamenti na pasadu. Pamodi nos nu foi nu adota, nu foi skravizadu, kolonizadu i nu foi nu tevi ki adota métodus di pensa i metodolojia eurosentriku. Eurosentriku signifika Europa ta sta na sentru di tudu kel pensamentu i reflekson. É kes ki es ta pensa, kel ki es ta fla, kel ki es ta splika ki é válidu. Tudu kel ki é afrikanu, tudu kel ki é indíjena, natural di téra, nunka é ka ta ruspetadu pamodi é ka ta lebadu nun kanpu di valorizason, kualifika-l i kuantifika-l komu válidu akadémikamenti, tiolójikamenti, sosialmenti, pulitikamenti, finanseramenti. Nton, lójika é ki Nu ta obi ansestralidadi, nu ta pensa nun perspetiva eurosentriku. Eurosentrismu traze o distrui kel nuson afrikanu di pensa na 3 dimenson. Bo bu ta fala na injinharia, pur izenplu, o ku ta diskrevi, bu sa ta konstrui o bu sa ta dizenha, bu ta dizenha na 3 dimenson, e ten largura, profundeza i konprimentu i e ta kaba pa difini un korpu. ô un strutura ku sa konstrui. Nton, pensamentu ô isensia afrikana e ta kumesa ta difini a partir di kel strutura la. Ka ta izisti onti, oji ku manhan, ka ta izisti li ô la siparadu di kunpanheru, sima no nu ka ta izisti siparadu di tudu kes ki ben antis di nos. Pelu kontrariu, no ta nxinadu ma es es ta abri-nu kaminhu, fizikamenti es ka ta sta li ku nos, mas mentalmenti, spiritualmenti, storikamenti, através di ensinamentus, es ta kontinua. Sénpri li ku nos. I mésmu nu ta konsigi xinti, dipendendu di bu ligason ô konekson, dipendendu di ilevason ki bu ten, dipendendu di bu konhisimentu di bu stória, bu ta konsigi xinti mésmu manifestason di ses prezénsa na tudu ténpu i na spasu. Eurosentrikamenti, es ta distruí-nu kel-la ku sértus konsetus ki es ta introduzi através di skolas, através di ensinamentus na strutura sosial, pulítiku, tiulójiku, na igrejas. Kel lójika li di tudu kuza é indivídu, tudu kuza é sô gósi i tudu kuza é pa bu dizenvolvimentu di bo sô komu indivídu. Nun strutura afrosentradu, e ta ben inxina-u ma é un kuletivu ki ta ileva indivídus. Kel ki nu ta fla sénpri, anos nu sta sénpri karegadu ô ki ta karega-nu, nu sta xintadu riba onbrus ô na kostas di jigantis. Kuza ki nu kre fla la é ki tudu nos grandéza é ka mididu a partir di nos sforsu individual. Nunka é ka ta ser kel-la. Má sin, nu ta kumesa a partir di tudu ki dja nu atxa trasadu. É kel kaminhu ki es abri pa nos, é kel ki nu ta kontinua ta abri pa kes ki ta ben dipôs di nos. Nton, bu ten un kuletivu ki é inpurtanti nu intende i nu reprizenta. Má nu strutura euroséntriku é individualismu, é konsumismu, é tudu kes isms la ki ta ben izalta somenti kel un indivídu, kel un strutura. Nton, ansestralidadi é kel kuletivu, non sô onti, non sô oji, nen sô amanhan, má sin nha forsa ta ben através di nos forsa. Ka ta izisti konjugason di ninhun tipu di situason através di mi, é sénpri nos. Sikrê é mi sô fizikamenti ki faze-l, inspirason ka foi sô di meu, ideia ka foi sô di meu, mésmu izisténsia i perkursu di stória ka sô di meu. Kel ki nu ta fla di distinu é ka é ka di meu. Nton, ansestralidadi mésmu é kel onra, abrasa, dignifika i kuantifika, sima nu fla, i kualifika tudu kel sforsu, pamodi tudu kel ki mi N konsigi é através di ses brilhu, i tudu kel ki nos nu ta ben konsigi ô ki no nu konsigi, mi tanbê N ta kata kes frutu di kel kaminhada li. Pur isu, óki nu ta fla ansestralidadi, nu sta fala sénpri di lenbra di nos kumunidadi. Nos kumunidadi ka sô di gósi, ka sô di indivídu, ka sô di vizinhansa, ka sô di família, ka sô di nos sidadi ô bairu, ka sô di nos país, ka sô di nos kontinenti, ka sô mésmu di di umanidadi. Nu sta fala nun strutura universal, para alén mésmu di kel strutura ki nu ta fla nos é di planeta Téra, nu sta fala alén mésmu di nu sta nun sistéma sular, nu ta fala mésmu di un konhisimentu sientífiku, pamodi sénpri nu ta fla, nos ansestralidadi dja fla ma nos, nos ansestrais ben mutu alén, es ben di más lonji ki di sistéma sular. Na Ijitu ta fla ma nos ansestrais sénpri ma ben di konstelason di Orion. Dja nu fla txeu bês, bu ta atxa na Kénia, Na Kénia nu ta fla sénpri ma nos nu ben di stréla, kes stréla Sirius B, ki é mésmu lonji, nu sta nun distánsia, é un distánsia tremendu di planeta Téra. Nton, nos ansestralidadi é ka sô di li, é ka sô des ténpu. É kel-li realmenti ki signifika óra ki bu ta fala di ansestralidadi afrikanu, é un é un konhisimentu olístiku di ténpu i spasu, é un konhisimentu olístiku di siénsia. Nton, ninhun kuza ka ta ser disligadu di kunpanheru, nen pesoas di ses ansestrais. Ninhun ténpu ka ta ser disligadu di kunpanheru, pamodi tudu ta kontise nun sekuénsia. E ten un fórmula, é un matimátika, é un siénsia fíksu, é fízika kuántika, el é ka ten parse-m, e ka ten N atxa, e ka ten N ta ben djobe. El é un kálkulu fetu, nton tudu dja sta predistinadu i tudu dja sta skritu mésmu na ténpu. É kel-li ki, óra ki nu fla ansestralidadi, txeu algen ka ta ntende, txeu ta duvida, pamodi kel diskunheser, kel menti ki nu tene kolonizadu li, obriga-nu a ntende tudu strutura a partir di vizon di kuzê ki europeu koloniza-nu na menti. Pamodi kolonizason é ka sô di téras i spasu jiográfiku, é mésmu bu spiritu jiografikamenti i bu mentalidadi, bu ideia i bu vizon, es diskonstruiu el, es adota un métudu kel ki nu ta fla di pensar kolonial na bu kabésa, ki maioria di pesoas ka ta konsigi nen. dizafia kel ki é tradison ki es dadu. Nton, kultura ten a ver ku ansestralidadi. Óra ki nu ta fla ma Áfrika debe sta na séntru di nos vizon di mundu, é kel mudansa di paradigma, mudansa di kel manera di pensa. Eurosentrismu é óra ki Európa sta na séntru di nos manera di pensa. Anos nu ta vive sima nu sta pamodi nu ten un métudu di pensa europeu. Pensa é ka sô kuzê ki ta sai di déntu di bu kabésa ô bu menti ô bu sérebru. É kuzê ku sta ta kume, é kuzê ku sta ta spresa, kuzê ku sta ta sprimi, manera ku ta vive, manera ku ta anda, bus kumentárius, bus ideais, é imajens ki bu ta konsumi, é kuzê ku ta reprizenta. I nos nu ten stadu komu afrikanus ta izisti nun strutura di pensamentu eurosentradu. Ora ki bu ta ben intende ki Doctor Molefi Asante fla ma nu meste gosi traze un justisa sientífiku a kel kiston li, ki signifika kuzê? Nu meste ben retoma, Cabral dja flaba el tanbe, ki el ta fla retornu a fonti ô reafrikanizason di spiritus, signifika ma nos nu nase i nu izisti senpri ku un spiritu afrikanizadu. Nton es tra-nu el duranti prusesu di skravatura i kolonizason. Kuzê ki nu ten ki faze i meste faze gosi é retorna a kel fonti orijinal. Nu ta fla ma Áfrika é bersu di umanidadi. Nton nos lójika mésmu é retorna a kel bersu, a kel fonti, fonti di informason, fonti di stória, fonti di inspirason, fonti di ilevason, fonti di kriason, pa nu ben rekupera nos umanidadi, pa nu ben rekupera nos saúdi mental, nos kapasidadi di pensa déntu di nos própi izisténsia. Nton, nun pensar é nisisáriu nu retoma kel manera li ki é úniku forma di libertason di Áfrika pamó txeu bês nu ta obi kel konversa li di Áfrika kuandu ki el ta labanta. Ka ta izisti un labantar di Áfrika sen labanta di konsiénsia di indivídus pamó indivídus ta faze kumunidadi, kumunidadi ta faze indivídus. Nu ka pode pensa Áfrika di manera ki nu ten stadu ta pensa-l. Déntu di un strutura ikunómiku, pulítiku, tiulójiku, sosial euroséntriku, pamodi la, di novu, é lójiku para bu ntende. Txeu algen ta fla, Nau, kada kenha ten se opinion. Nau, ki ta izisti realmenti, si bu ben ntende-l déntu di kel lójika di nos afrikanu, é ô nu sta pensa afrosentrikamenti ô nu sta pensa eurosentrikamenti. I pesoas ki ten kel pensar eurosentriku é kel vizon ki nu sta ta guverna sosiedadi li ku el. Politikamenti é un vizon eurosentriku, indipendentimenti di nomi ki bu da-l, partidus ki bu da-l, struturas ki bu da-l. Dentu di relijion ô tiolojia, Bu ten diferentis tipus di relijions, mesmu musulmanu ô kriston. Dentu di kristianismu bu ten milharis di subdivizons. Mas na fundu, kel manera di pensa bu ta ben odja ma el ta benefisia somenti Osidenti. Dja nu fla-l, dja nu fla-l milharis di vezis. Kel manera orosentriku di pensa el ta ben da-u so santu branku, el ta ben da-u so spasus sagradus eurosentriku i mesmu relijion é kontroladu pa struturas ki ki fundamentu di ses relijions é fundadu. Maioria di kes relijion prinsipal ku ten oji en dia kriston, trandu katóliku ki é na Vatikanu, kes otus ninhun ka ta fika na Áfrika. Konsekuentimenti, bu ka ten ninhun tiolojia ki ta leba en konta interesi di afrikanu. Sima nu fla senpri, foi Vatikanu, foi igreja ki djuntu ku kel strutura finanseru inisia prusesu di kumérsiu triangular di skravu. Es finansia, es bensua, es benefisia konpletamenti ku kes ideais la. I ti inda oji es ta kontinua ta benefisia kes rikeza di igrejas e ka ben di ninhun lugar sinon spanson através di kumérsiu triangular di skravu. Nton, na undi ki es ta ben ten interesi di liberta-nu? I óki N pâpia di liberdadi, txeu ta pergunta, Nau, má mi é livri. Bo é livri di izisti déntu di un strutura euroséntriku di pensa. Pamodi na mumentu ki bu kumesa ta kistiona, na mumentu ki bu kumesa ta identifika ku un strutura afro, afrikanu di pensa, di izisti, bu ta intende kel preson. É ka pamodi bo é kor, bo é melanizadu ô bu ten kor sukuru di peli ki bu sa ta movimenta, é ka kel tipu di liberdadi la ki N sa fala del. N sa fala na undi ku ten ki kumesa ta pergunta, pamodi ki nha nomi é europeu? Kantu europeus ki ten nomis afrikanu? Bu ka ta konsigi identifika-s ninhun. Bu ta bai na Ázia. Kantu aziátikus ô xinês, si parse un xinês ku nómi Lumumba, bu ka ta konsigi konsebe-l na bu kabésa i mésmu bu ka ta konsigi ntende-l. Bu ta faze-l 20 pergunta ti ku ntende pamodi ki el txoma Lumumba. Má pamodi ki nos nu txoma Jorge? Pamodi ki nos nu txoma Juzé? Pamodi ki nos nu txoma Hélios? Pamodi ki nos nu ten kes nómis li? É rezultadu di un strutura ki dja nu fla ma é normal, mas é ka normal. É un biprodutu di kolonizason. Nton, o afrikanu, Ralph Ellison skrebeba un livru ki el ta fla The Invisible Man, ki el ta papia di nos é nos é seris invizível na sosiedadi global, strutural. Nu ka ten vós. Un ô otu indivídu pode ten, má kuletivamenti nu ka ten vós. Un di nos santus pretus, un di un pulítika ki ta reprizenta nos interesi realmenti i non asina akordus bilateral undi ki sénpri nu ta perde. Un di justisa finanseru undi ki Suísa ki ka ten produson di kakau ta ben faze produzi xukulati ta ben bende na Áfrika a valoris izajeradu. Un di nos kapasidadi mésmu di liberdadi undi ki dja nu fla-l txeu bes dja nu ntende-l. Nu ta fala li sin sin mídia tradisional ta kontrola dialéktu, kumérsiu i konversas undi ki Palestina i Israel é konflitu sentral mas nu entantu Kongu i splorason di Kongu é 10 bes ô más grandi ki kela i ningen ka ta da-l valor pamodi korpus pretus, korpus afrikanus ka ta valorizadu pamodi nu ka ten un linguajen, un narativa ki ta iziji kela. Pamodi nos mé, N ta odja un monti di afrikanu, ok, bu sa ta djuda, bu sa ta da vós a injustisa, má ka ten más injustisa ki kel ki fazedu kóntra bu povu, pamodi bu ka sa fala sobri kela. Ka ten más injustisa ki sa fazedu kóntra bu povu inda oji, pamodi bu ka sa fala sobri kela. Nton, kel pensamentu voltadu nun strutura afrikanu, ki kel kiston li, ta ben iziji txeu sforsu, el ta ben iziji monti di algens i pesoas ta sai di bu vida, un monti ta rejeita bu manera di pensa, un monti ta txoma-u di nomis, un monti ta kre ofende-u pamodi somenti bu tevi kel vontadi, nisisidadi di kumesa kistiona pa bu kapta di volta bu identidadi. Pamodi ora ki nu sta dentu di un strutura eurosentriku di izistensia, es ta txoma kela normalidadi. Mas kuze ki nu ka ta intende e psikolojikamenti kuze ki nu ten ki intrega, kuze ki nu ten ki rinka di nos izistensia pa nu txoma kela natural. Modi ki e natural undi ki nu ka tene nos nomi, nu ka tene nos alimentason, Nu ka tene nos reflekson, nos pensamentu i nen reprezentason di nos. Nu ka tene bankus, nu ka tene ospital, nu ka tene struturas realmenti, N sa fla, di nos, ki ta reprezenta nos interesi. Nton, strutura ó ku ta papia di globalizason, bu sa fala di spanson i leba i traze informasons ki ta interesa somenti Europa. I kuzê ki nu meste faze? Kel mudansa di pensamentu li, di paradigma, é ka sô pa bu fala di Áfrika na konversas, é ki kes konversas ta ben traze akizisons tanbê. Nu ta kumesa ta pâpia nos própi língua i non dialéktu. I kenha ki ben nos país tanbê, es ten ki prende, es debe prende nos língua. I kel nos língua li tanbê ta ben ser linguajen di prugramason. Inda oji N sta pensá kel kiston li. Imajina bu ta pô kualker nómi na piskizas di Google, el ta kuriji-u el ku un nómi ki nen ka ta izisti. Má bu ta txiga bu ta poi Napulion, el ta konpleta-u el, Bonaparte. Nton, pa mi, kel kuza li é xokanti pamodi nhas fidjus ten ki intende ma nos é insignifikanti ti na kel strutura li. Intelijénsia artifisial, mésmu kiston. Bu ta ben gósi di sen intelijénsia artifisial é prugramason euroséntriku, man. El ka ta produzi nada, nton txeu algen ta, oh, às vezes é ta xoka-nu, às vezes, não. É kiston é ta da kontinuidadi a kel imperialismu, a kel spanson eurosentrika através di kel kanpu dijital i di kel mentalidadi ki programa-l, pamodi el somenti el sta ben kontinua ta ripiti linguajen ki odja. Nton, un di djogus, jogus mesmu, i di, di, di na móvel, ô aplikativus ki ta ben ku djogus afrikanus pa nos minis yo. É mutu más ki só jogus afrikanus, é ki é ta kumesa ta abitua sérebru a un normalidadi ki ka ta izisti, pamodi na undi ki é normal nos kriansas sabe tudu nomi di país i kapital di Europa i konxe banderas, es ka konxe ninhun di Áfrika. Tudu kes kuzas li sta ligadu. Kes izijénsias li, es izijénsias ikunómikus, man. Es izijénsias tiulójiku, pamodi si bu ten santus prétu, bu ten un vizon tiulójiku di negritudi kurétu. Signifika ma ta ten piregrinason tanbe di europeus pa ben Áfrika ben sende véla. Pamó é ka justu pa nos bizavós, avós, mai, nos biatas di Áfrika djunta tudu ses dinherinhu pa es ba faze kes viaji peregrinason la pa Fátima, pamó es ka sa bai di grasa, es ten ki paga transporti, alojamentu, es ten ki paga pa es entra la, pa es kema véla i tudu kel-la é un indústria. Nton kel pensar afrikanu li é kel strutura li di bankus non só di investidoris europeus na Áfrika, mas sin bankus di afrikanus ki ta difende interesis di afrikanu i dizenvolvimentu kualifikadu i kuantifikadu afrosentrikamenti, arkitetura di struturas di dizenhus afrikanus. Bai Purtugal, ami N dura ki da konta ma N sta na Purtugal o na Kau Verdi. Pamodi arkitetura di Kau Verdi é un arkitetura kolonizadu men. Non so kes struturas antigu di kazas ki nu ten tradisional, mas mesmu kes novus mansons ki nu sta dizenha li é un kontinuason di spanson. Pamodi kuzê? Nos arkitetus ta studa na undi? O ki es ta ben sta traze ki linguajen. Agora repara. Vizualmenti, kel tudu strutura li ta traze kolonizason na tudu aspektu ki bu toka. Bu ta oja kel mesmu prublema, ki nu sta pensa eurosentrikamenti, nu sta izisti eurosentrikamenti, konsekuentimenti, é sima ki bu pensa, é la ki bu ta invisti, é la ki bu dinheru ta bai. Si nu muda nos manera, é pur isu ki Amilcar fla, riafrikaniza spiritu. Pesoas ntende ma é somenti Pensa. Bo tudu ki bu ta faze ta kumesa a partir di pensamentu. Kel ki bu ta pensa é kel ki bo é. Kel ki bu ta pensa é kel ki bu ta invisti na el. Kel ki bu ta pensa é la ki bu ta konbati medus i fobias. Yo. Nton pur isu ki é li ki nu ta difini non so kuze ki é un pensar voltadu mesmu pa kel izistensia afrikanu, mas tanbe para alen di kel-la, é ntende pamodi ki el é krusial i inpurtanti pa nos fidjus ka fika ku trauma na kabésa di mamá, papá, pamodi ki mi é feiu? Pamodi ki mi na skóla es ta txoma-m di narizon? Pamodi ki es fla ma nha kabélu? Pamodi ki N ka pode entra sala ku kel tipu di kabélu li? Pamodi mi ti inda, oia, imajina, ti inda N ta fla-u kel dia N ta lenbra kuzê ki N tene, ki N tinha bistidu, ki profesóra di fransês, N sabe se nómi ti inda, N ta fla-u ki óra ki staba, dékadas i dékadas dipôs ki el pô-m la pa rua pamodi N ka sta pentia, N ka sta korta kabélu. Kel-li é na dékadas di 80, yo. Nunka el ka sen saí-m di kabésa, yo. Má nu ta agradise-l pamodi el é un di kes inspirason ki leba-nu intende pamodi ki no nu ten ki seta kes kistons li. Pamodi nunka un mininu, un kriansa europeu ka ta podu la pa rua pamodi nada ki é di sel natural. Ô nau, kel-li é norma. Ya, dja nu ntende. Ikunomikamenti, finanseramenti, struturalmenti, pulitikamenti, tiolojikamenti, tudu lugar es ta ben ku kel mésmu konvérsa li. Bu ten ki pentia i sta bistidu adikuadamenti. Kuzê ki é bisti sériu? É kada bês bu sta más eurosentrikamenti, es ta fla ma é sériu. Má kel-la é ka sô di fla. Es ta iziji-u el na trabadju, na igreja, na skóla, na kualker lugar. I óra ki tudu algen sta mostra ma dja el rekupera, Sosialmenti, finanseramenti, é kada bês más ki dja dinigri, dja sai, dja aliena kada bês más lonji di un izisténsia afrikanu, é ta aplaudidu, é ta fladu, mó ki nu fla na nos língua, dja nbranku dja. Má kada bês ki bu sa tenta mante u más natural pusível, é la ku ta perde famílias, amizadis, relasionamentus, fidjus, finansiamentus, boikoti di tudu tipu. É li ki sta kel strutura pamodi luta mésmu é entri ki tipu di pensamentu ki mi N sa ben adota i kal é konsekuénsia di kes pensamentus li eurosentrikamenti ô afrosentrikamenti i ti undi ki es ta leba-nu. I óra ki es ta pergunta-nu sobri kuzê ki signifika paraízu afrikanu pa nos ansestralidadi ô di nos ansestralidadi ô kal ki é vizon mésmu ki nu ta difiniba, tantu es kómu nos ta flaba si, kel-li é un paraízu afrikanu. É kel ki N kaba di diskreve li. É undi ki bu ten justisa, balansiu, ikilibriu, resiprosidadi, benignidadi. Nton é kes 7 prinsípius di Ma'at yo. É kes bietudi ki sta diskritus na livrus sagradus. É undi ki justisa ta reina. É kel ki es ben panha na Áfrika, es rabenta ku el, má es ben poi na ses própi konstituison. Nu ta torna ripiti-l, na konstituison di Stadus Unidus el ta fla ma tudu ómi nase ku direitus divinu É ka dadu nen é ka pode tomadu. Di kuzê? Di vida, liberdadi i buska di filisidadi. Nton, nos séu ô paraízu é realmenti un strutura undi ki nos nu ka ten ki fala sobri kes asuntu li más, yo. Nu ka ten ki faze kunpanheru kes perguntas li más, yo. Nu ka ten ki luta ser mortu, repara nha volta sa un monti di seres i spiritus ki foi asasinadu brutalmenti pamodi sinplismenti es ben luta pa algu ki natureza dau. Bo bu ka nasi oprimidu, bo bu ka nasi nen pretu, bo bu ka nasi nen afrikanu. Pamodi ki nu ten ki xinta pa nu reafirma nos negritudi? É sinplismenti pa nu pode ruspetadu i vive yo, i izisti. Nos luta é pa dignidadi yo. Kel-li ki é paraízu di nos ansestralidadi, é vive un vida dignu, pa ten direitu a kuzê? Ropa, lar, asesu a kistons báziku, proteson, suguransa, kriansas pa bai skóla, pa vive un infánsia ikilibradu, pa nu ka ten violénsia na nos kumunidadi. Repara, paraízu di nos é un sosiedadi ikilibradu, yo. É kel ki europeus tene na ses kumunidadi, má nu entantu es ta tene-l en detrimentu di nos izisténsia. No nu ka sa fla ma paraízu di omi afrikanu é pisina, é opulénsia, é ostentason, no. Nos paraízu nu ka sta fla m'é karus di marka, ropas di luxu, no. É ka nada extra, no. Nos paraízu kes ki nos ansestralidadi senpri trabadja i leva é ki no nu ta pode ten nos kapasidadi di izisti i pensa sen stresi. Yo. Maioria di stresi di povu afrikanu ta ben di medu. Cabral fla nos luta, nu sa luta kontra medu. Medu di kuzê? Nu ten ki djobe kumida pa nu ka pasa fomi, nu ten ki ten proteson pa nu ka matadu, nu ten ki ten tudu tipu di stresi diariamenti, é un korrida sobrivivensia, man. Ka ten nun spési na téra li sin sin ki sta más frontadu i ki ta kasadu más ki afrikanu ya. Ómi, mudjer i kriansa men. I na kel pirámidi inda mudjer afrikanu ku kriansa inda sta más presionadu men. Nton, nos ansestralidadi sa ta nxina-nu ma paraízu di afrikanu, kel séu ki nu ta fla black man's heaven, ô di mudjer ô kriansa, é na téra li ô É ka ki nu móre sima kes ta inxina-nu pa nu bai na nuvens, pa nu bai sakedu undi ki tudu kuza é nau. É un realidadi kel ki Bob fla, Maioria di pesoas ta xinta ta spera pa un Deus ben na meiu di nuvens pa ben tra-nu tudu sufrimentu. Nau, anos nu dadu kel kapasidadi li pa nu tene-l, pa nu vive-l, kel paraízu li na téra. El fla, Si bu sabe kal ki é bu valor di bu vida, bu ta buska-l li na téra. Nton, paraízu di afrikanu É mésmu kel ki nos ansestralidadi ta fala ki ta dignifikanu pa nu sabe luta pa el. É kel ki nu sta nel tudu dia, pa nu pensa ikilibradu, pa nu pensa sen violénsia, pa nu pensa sobri justisa, pa nu inporta ku kunpanheru, men. Pa nu pensa na sinplis kistons sima manera ki N ta para karu dentu strada, e ta inkomoda kel flow di tráfiku, yo. Xa N odja mo ki N ten para-l ki ka sa inkomoda ningen, sikre N tene algen pa N papia ku el. Xa N odja N ten ki sikre N ten ki para 10 metru pa N anda pa mi N fala ku kel algen, des ki ka sa ta inkomoda. Bu sa repara kistons sima kela? O ki dja N bebe Nun garafa, N ka ten ki fulha-l fora karu. Ten kau di bota kel lixu. Kuzê ki ta kusta N panha-l N leba-l? So repara, kel paraízu li, el ta kumesa na nos nu iduka nos kabésa i nu ser idukadu. Pamodi ningen ka ta aji brutalmenti pamodi el krê. É pamodi kel auzénsia di strutura familiar li, é kel auzénsia di kel idukason, ensinamentus li. Nton, kel paraízu di nos li, é kel ikilíbriu undi ki nu ta ruspeta nos kabésa. Nu ta ama nos kabésa. Nu ka ten ki poi nun kuza extra na nos pamodi nu ten valor na nos. Undi ki nu ta odja nos naris komu un obra divinu, nu ta odja nos boka komu un obra divinu, nu ta odja nos kor di peli komu un obra divinu, nos kabelu. Nton indústria ka ta ben kapitaliza na nos pamodi nos kabelu. Afrikanu ta gasta más ki kualker povu na produtus di beleza, makiaji i mésmu na kel strutura di disfriza, produtus kímikus pa disfriza kabelu. Otu povu ta faze-l, ta lukra del, no nu ta konsumi pamodi nu foi konsumidu na ideias. Kel manera di pensa euroséntriku undi ki beleza é difinidu pa es, tene-nu ta vive nun infernu di ideias. Yo. I kel infernu di ideias ta traze-nu un infernu finanseru pamodi tudu kuza nu ten ki buska extras pamodi nu ka ta valoriza nada ki é di nos. Nu ka sabe valoriza. Nu ka nxinadu valoriza-l. Nton nu ta vive nun konplétu inférnu. Bab fla-l, Bu ta pensa ma bu sta na séu, má bu sta vive na inférnu. I é kel-li ki afrikanu ten stadu ta vive. Non sô un inférnu jiográfiku i fíziku. Pamodi nu ta mostradu kel inférnu di Áfrika, kriansas ku fómi, kriansas ta pasa fómi, ta móre, géras déntu di Áfrika. Kel-la é kel vizível. Má tudu kel-la ta ben di un diskonheser di bo é kenha, un disvalorizason di bo é kenha. Nton, nos é konsumidoris a ser konsumidus ku ideias, yo. Nton, dia i mumentu ki nu retoma kel posi di ntendimentu ma nos é seris divinu, divinamenti konsebidu, la bu ta ntende ma bo é txomadu pa kel spasu ki é kel séu gósi, li i nes mumentu, na kel korpu li. Pamodi es ta nxina-nu ma óki nu móre nu ta séu, nu ta atxa Deus. Ma nu entantu es es sta li ta vive na ses séu kómu deuzis i deuzas na téra. Bu sta odja-l di tudu manera ki es ta mostra-u el, abo bu ta spera paraízu ti dipôs ki bu móre. É li ki sta kel kiston li pa nu intende mésmu, pa nu refleti, pa nu ka spera kel paraízu afrikanu ki ansestralidadi sta txoma-nu pa el. É ka dipôs di mórti, nau. É ta txomadu ku un mudansa di pensamentu na kel reinu di séu déntu di bu própi izisténsia, déntu di bu própi korpu, déntu di bu própi menti. Pamodi é la ki nu ta difende, pruteje, rekonekta, resusita, rekaptura di volta nos saúdi fíziku i mental, pamodi sima nu flaba antis, nu ta kontinua ta fla-l, es sta tudu ligadu, es sta tudu interligadu. Nu ka sta pâpia tudu kes kuzas li pa parse ma nos é intilijenti. É un xamada di atenson, é ramedi, é kura di nasons através di kuzê? Palavras. Ka palavras só pa bu obi konjugason di verbus li, ideias, nau. É mesmu sima bu ta kume pa kura, bu ta bebe xá pa bu kura. Kes palavras li, kes frazis li, kes ideias li, kes konsetus li, kes ripitison, di novu, kes ripitison. Pur isu ki nu ka ta kansa di ripiti-l, pamodi bu korpu, bu menti, bu sérbru ta rekupera memória através di ripitison. Memorizason ta ben através di kuzê? Ripitison. Nton nu ta kontinua ta responde perguntas sen kansa, nu ta kontinua ta ripiti tópikus sen kansa, pamodi mésmu un indivídu meste obi-l várias vezes, dizenas di vezes, milharis di vezes pa konbate tudu kel ignoránsia di kel infernu euroséntriku ki ta faze kuzê? Através di marketing, marketing dijital, através di pulítika, através di tiolojia, relijions, através di idukason ô falta di idukason ki es ta da-nu, através di un strutura sosial, disportu, múzika, es ta ben koloniza-nu nos menti ku ses ideia. Nton es ta bonbardia-nu i lójika mésmu é ntende pa nu konstrui nos séu afrosentradu, ô kel paraízu afrikanu ki ansestralidadi ta nxina-nu, ta fla nu ten ki luta pa el, é sinplis, é sô bu kumesa ta diskonstrui, diskoloniza bu menti, nton a partir di mumentu ki kel-la dja sta fóra di bu izisténsia, bu ta kumesa ta ilimina-l, toksinas na bo ta kumesa ta ben kuzê? Rukupera struturas déntu di bo. Nos ansestralidadi ta rekonhese, ta odja, ta permiti ntende ansestralidadi konpletamenti diferenti di kuzê ki Europa ta ben ntende, persebe i reprezenta. Ma tudu kel-la ta ben a partir di kuzê ki desdi inísiu N fala del, é kel strutura di pensa izistensia euroséntriku. Eurosentrismu, el é ta foka na individualismu. El é ta foka na un dimenson di kuzas. El é ta foka na gósi li, sô gósi. El é ka ta odja un kontinuidadi i kontinuason. Nton, ael sagradu, el ta odja-l sinplismenti na konversas i ideias, má el ka ta odja-l na materializason bu frenti. El ka ta konsigi konsebe sagradu alén di relijion. El ka ta konsigi konsebe sagradu através di palavras. El ka ta konsigi konsebe sagradu através di tiorias i tiolojia di invistimentus ikunómikus. El ka ta konsigi konsebe sagradu através di un strutura di modi ki el debe inxina-u, ki es debe inxina-u relasionamentu, manera ku ta aprosima di pesoas, manera ku debe skodje parserus. Nton, konsekuentimenti, bu ta djobe un parseru ô parsera fizikamenti, através di ideolojias i dotrinas ki es inxinadu, através di pornografia, através di ideais di kuzê ki é beleza, nton nunka nu ka ta djobe, ô maioria di vezes, ka nunka, pamodi ten kes ki sabe djobe-l, má maioria di vezes bu ka ta ntende ma sagradu sta na bu intende i bu aprosima. Di spiritu di di kel algen. Inda N sa ta falaba li nun live há dias, undi ki N sa ta rekumendaba es un livru ki é sobri kel forma afrikanu di aprosima kel kiston di relasionamentu, undi ki na Burkina Faso, pur izénplu, bu ta inxinadu através di idukason i inisiason desdi pikinoti, manera ku debe ruspeta, rakonhese i aprosima i i pega na spiritu di pesoas. Yo. Nton, óra ki bu prende faze kel-la, nu ka ta ben ku kel konsetu di traison, bu ka ta ben disepsiona, bu ka ta ben ser nganadu, bu ka ta ben ser robadu ô burladu pamodi nunka bu ka bai na aparénsia. É kel-li ki é kiston. Bu ta movimenta déntu di un strutura euroséntriku através di aparénsia. É ken ki ten dinheru ki ta entra i ten asésu a spasu. Aparénsia. É ken ki tene dinheru, es ta ben, bu ta ben robadu. Pamodi kuzê? Kel ki bu aparenta. Nton, di mésmu fórma, mi N tene nisidadi, i nton N ten ki iziji i izisti déntu di kel paradigma li di kriminalidadi. Txeu ta pensa si, pa N pode rekupera aparénsia. Yo. Nton, nu ta seta kes aparénsias li, ki ta kaba pa faze kuzê? E ta kaba pa konsumi-nu, e ta kaba pa distrui-nu. Nu ka ta ntende sagradu na palavras ki ta sai di nos bóka. Nu ka ta ntende sagradu ma un algen duenti, sientifikamenti, bu ta bai na el, bu ta fla-l palavras di puzitividadi, di rekuperason, di ilevason, bu ta para bu ta odja kantu sugundu ô minutus ki ta leba-l pa el kumesa ta reaji. Dja faladu li, bu ta djobe, pur izénplu, agua. Bu ta bai nun kopu di agu ô nun resipienti ku agu. Bu ta fala-l palavras di agresividadi. Bu ta bai, bu ta pô-l baxu di mikroskópiu, bu ta odja fórmas ki el ta toma na kel nível la i struturas kaótiku ki el ta kaba pa dizenha kel agua. Yo. Óras ki nu ta fla ma agu é vida ô agu ten vida, pamodi nu sabe ma el ten, el ta movimenta. É li ki é strutura. Europeu ka ta ntende vida nen sagradu na kel perspetiva la. Óras ki afrikanu sta papia, el ta fla majia negra, el ta fla fetisaria, el ta fla bruxaria. Nton, el ka ten kel intendimentu di sagradu li. Mésmu kel agua la, fala-l palavras di amor, agua ta reaji sima pesoas. El ta reaji sima pesoas pamodi kel mésmu strutura di spiritus. átumus i mulékulas dja di izisténsia. Nton, na afrikanu ka ta iziji siénsia siparadu di spiritualidadi. Spiritualidadi é siénsia. Pur isu ki nu fla Dogons na Mali ta badja ti oji, 3000 anu, más ki 3000 anu dipôs, Dansas ki ta parse-u tribalistas, ta parse-u rejionalista, ta parse-u rudimentar, mas é dansa sagradu ki ta reprezenta retornu, ilevason, izisténsia di seris ki é ka des planeta li, ki ta prova ki siensia, astrolojia, astronomia eurosentriku dja prova izistensia di kes strelas li, di kes spasus li, ma modi dja nu fla-l txeu bes, nu ta kontinua ta ripiti-l pa memoria korda. Modi ki afrikanu, 3000 anu atras, ta fla ma nos ansestral ben di un strela ki somenti europeus konsigi diskubri, si no me enganu, un seklu i tal atras, atraves di konstruson di teleskopiu i ekipamentus avansadu, es ben identifika kel strela li. Nton, sagradu di nos é kel ki ta bai di volta kel ki N flaba, alen di tenpu, alen di spasu. A es ser sagradu é so kel ki es ta pega na un dimenson. A es sagradu pa es ama-u é so ki bu sa ta da-s. A es pa es ruspeta-u é so ora ku sa ta sta ku es. ku sa ta difende somenti kel ki es ta pensa é ses interesi. Nunka é kel strutura li afrikanu di kuzé ki é sagradu. Pamodi é kel-li ki nu ta fla, pamodi ki nos avós i kes antis di nos, nos antipasadus, pur izénplu, ta pratikaba atus sinplis sima kumida ó ki fazedu ta dexadu un pratu pa kel stranhu ó ki ta ben, es es ka sabe si kel stranhu sa ta binha. Yo. Es es ka sabe Si kel stranhu ta ben ki óra? Es ka ta konfirmaba bo el. Má sagradu sta na faze kel atu indipendentimenti si kel kumida ben kumedu ô nau. Kel atu sagradu sta na bo bu intende kel partilha é na mumentu ki bu tra kel pratu bu pô la, bu sta da-l pa ansestral. Si ben un korpu umanu ki ben kumeu el, so be it. Má si e ka ben, bo rekonpensa ka ben pamodi bu pô kel pratu fizikamenti la, nau. É ben pamodi bo intende kel ensinamentu la, bu pratika-l. Nton, é kel-li ki kel strutura i euroséntriku ta sipara di kel pensamentu afrikanu di kuzê ki é sagradu. Nton, mésmu nos nu ka ta ntende rikéza, N fla na kel podcast i na kel i live há dias na TikTok, mésmu kuza. N fla-s, nos nu ka sabe valoriza, kualifika i kuantifika sagradus di nos. Kal ki é présu ku ta poi nun ómi ki ta ganha 8 kontu pa mês, má nu entantu el ten un família filís? Kal ki é se valor monetáriu di kel rikéza ki dja el konstrui i ken ki ta konsigi prujeta di li 100 anu kal ki é invistimentus ki kel mésmu família ta ben ten? Pamodi imajina, kel ómi pode tene 5 fidju. Bu ka sabe kuzê ki kes fidjus ta ben da. Nton, gósi li es é póbri materialmenti, má óki es tene valoris ilevadu di izisténsia, di idukason, di vivénsia, di li 100 anu, modi, mo ku ta kuantifika i kualifika kel valor finanseru di kes ensinamentus li? E ka ten. Strutura euroséntriku ka ta konsigi kota, nivela, e ta spekula somenti nun strutura fíziku i material, ma e ka ta konsigi realmenti pega pa e fla kuzê ki é sagradu afrikanu, pa e sabe valoriza-l. Es ta, es ta ben, bu ta ben na Bitcoin, spekulason. La es ta konsigi faze-l. Ma ku ben odja, kel mésmu kuza li ki N sta fala del. Pamodi ki nu ka ta konsigi faze kel-la, valoriza, kualifika i kuantifika mésmu pensamentu i izisténsia afrikanu? Kuzê ki é Bitcoin? É kuzê realmenti? É ka muedas izistenti ku sen pega na mô. É tranzasons dijital. I tranzason dijital é kuzê? É abstratu, man. Ma es ka ta konsigi gósi pega, gósi ki é dinheru, es ta konsigi faze-l. Ma fla-l pa es pensa en termus di pensamentu, pa fla kantu ki nhas pensamentus ilevadus li bali, kantu ki nos ensinamentus afrikanu ilevadu li bali. Ma na kontinenti afrikanu é kel-li ki nu ta faze, brother. Sagradu afrikanu ta konklui-l ku kel-li. É un stória ki nu ta konta ó ki nu lenbra-l, sinplis ó. Na Áfrika, óra ki un algen faze un kuza eradu, si bu kumete un krimi ó bu furta, ningen na kumunidadi ka ta ben skandaliza-u, nau. Tudu populason di bu kumunidadi ô bu bairu ta xinta nun sirkunferénsia grandi, es ta pô-u xintadu na meiu. I é kel-li ki é sagradu afrikanu. Psikulujia, brother. Tudu algen ta bai un un, kel ki bu konxe, kel ki bu ka konxe, bu primu, ka bu primu, bu tiu, kada un des ta ben lenbra-u abo é kenha. Ningen ka ta toka-u na kel kuza mariadu ki bu faze. Ningen ka ta ben da-u konsedju. Ningen ka ta ben tenta umilha-u. Kada un ta lenbra-u abo é kenha di ki manera. La na fundu bu alma, antis di bo, gósi, dipôs di bo, abo é kenha. Brother, ka ten maior forma di idukason ki kela. So ki nos nu strutura eurosentriku, es sagradu di ses é kadia. Sagradu di ses é ospital di duentis mental. Sagradu di ses é simitériu. Sagradu di ses é punison. Nunka prevenson. I é kel-li ki é kiston ki ora ki bu ta pensa sagradu afrikanu versus kel sagradu europeu. Sagradu europeu é akumulason di kapital. Ora ku ta fala di Jeff Bezos, ora ku ta fala di Elon Musk, ora ku ta fala di Meta Guy la, bu sa ntende? Kuzê ku sta papia del? No nu ta ntende ma é pesoas. No! É valoris ku sta fala del. Pamodi es é logotipu yo. Bu ta ka fla nomi di kes algens li, Jeff Bezos, bu ta imajina logotipu di Amazon. Bu ta ka fala di Elon Musk, Tesla. Bu ta ka fala di Elon Musk, satélitis ki Elon Musk ten, ten más satéliti ki Xina, man. Nton, kuzê ku bu sta papia del li? Bu sta papia di valoris euroséntrikus, man. Kel-la ki é sagradu pa es, kel-la ki nu ta adora. Pamodi ki nu ta adora kes kantoris li, famozus? Pamodi ki nu ta adora? Repara, tudu algen sa ta kóre gósi ta odja filmi di Michael Jackson. Man, ba odja déntu kel filmi di Michael Jackson kal ki é realmenti valoris afrikanus la ki sta ser izaltadu, man. Sta la! Kuzas ki Michael papia realmenti sobri strutura afrikanu di pensa, es ta elimina-l tudu, brother. Es ka ta ben fala-l ô si es fala-l é minimamenti. Es faze filmi di Bob Marley. Ba odja maioria di pesoas Bob Marley pamodi el é famozu yo. Sagradu europeu pamodi e intxiba stadiums na Europa. Ma nunka es ka fla ma Bob Marley kantu e morri e ka tinha nen kama ki é di sel ki e kunpra ku si dinheru. Ka pamodi el é bandadjadu, é stúpidu finanseramenti, nau. É ki e vive un sagradu afrikanu di izisténsia. E alimenta ti inda oji e ta konsigi, e ta kontinua ta alimenta na Jamaica milharis di pesoas, yo. El intende ma rikéza é kel parti la i se benson tanbê na partilha i non akumula, brother. Kuzê ki nos nu sta nel gósi? Sagradu europeu é kel ascenson sosial i finanseru. Sagradu afrikanu é kel dizenvolvimentu kuletivu li sin sin. É li ki sta kel diferensa li. Nton, nunka nu ka ta ben ntende-l kel kuzê ki N fla. Modi ki Bob Marley ta txiga ta intxi un stádiu na Itália, na Roma, más di 100 mil algen. El konsigi poi más algen ta obi-l na kel mésmu dia ki el ba faze konsértu ki Papa da misa yo. Má nu entantu, kantu el volta pa Jamaica, el e ka tinha nen un kaza ki éra di sel. Es ta partilhaba un kaza ki é di Island Records, el ku kes otu brothers, na se kuartu. Ka tinha nen txabi na pórta men, ka tinha nen fitxadura na pórta men, koltxon na txon. Agó, ami N ta ben julga-l na kes bazi la di un pensamentu euroséntriku na sagradu europeu, na bo é responsável. Repara kantu di kes ómis li responsável na sagradu europeu ki ki nu ta lenbra des di li 10 anu ya. Es ta skesedu tudu ku ténpu men. N ka sa izalta bandadjera nen iresponsabilidadi fiskal ô finanseru, pamodi mésmu kela, óra ki nu fala ma Bob Marley foi iresponsável finanseramenti, nun sértu grau, bu pode ti argumenta-l, ma sagradu afrikanu ta fla, djobe kantu ki se estate bali gósi, ô odja kantu di ses fidjus ki sta multimilionáriu i kantu ténpu ki se nómi ta kontinua ta propaga kel prosperidadi finanseru na bazi di faktu ki el tevi ki deta na koltxon Karu ne ki era di sel, e ka ta lokaba se karu na nun kau ke bai. Nu entantu, kel rikeza gosi dja pruspera, dja propaga. Pamodi kuze? Ka pamodi e pol na banku ku kodigus dijital, no. Pamodi mesmu e faze kel ki era nesesariu. Kela ki é sagradu afrikanu. E faze muzikas, man. E faze muzikas undi ki e skrebe, ma e da kel direitu di autoria pa ses brothers, yo. Es ta konta stória di un manu ki tinha un kaza di sopa ki ta da kumida pa pobris. E panha e da kel broda kreditu pa skrebe kel múzika la. Ti oji ta kodjedu dinheru di kel múzika la oki tokadu. Munti di nhos dja badja-l, N ka sai nen ma N fla nhos li é kal, ma é so pa nhos ntende ma kel-la ki é sagradu afrikanu, man. El é ta perpetua pa senpri i el é ka ta pode kualifika-l i kuantifika-l na bolsa di valoris europeus, pamodi nu ten nos propi bolsa di valoris afrikanus, yo, undi ki nu ta kota i midi kistons. Nton nu pode da un milhon di izenplu, ma e ta bai e ta kai na kel meiu. Amílcar Cabral tinha un vida suavi di injinharia agrónomu na kel tenpu, e kumesa trabadja, sagradu europeu ta fla-l, abo é dodu, man. Mo ku ta studa po ben po ben gosi li sin sin ben fazi un luta armada yo iternamenti gratu no nu ta izisti pamodi es yo kela e sagradu afrikanu sagradu europeu ta fla no nu guarda nu konstrui pa nos kabesa i nos familia kal familia yo kantu tempu ki ta dura pamo e nomi ki propaga apilidu Cabral undi ki bu obil na kontinenti afrikanu di li milharis di anus inda e ta bali yo. Ago, txeka di li kantu tenpu ki nomi Bezos, ki nomi Musk i kes nomis i nomis i Trump, kantu tenpu li ki ses nomi ta ben propaga. Ta skesedu di li poku tenpu mi. É so kel jerason li. Otapia, Kel-li nton foi nos konkluzon di nos primeru epizódiu. Sima nu fla nhos, kel é parti 1 di kel 4 epizódiu li ki nu ta ben aborda sobri kel kiston super inpurtanti li, divinamenti konsebidu, ansestralidadi afrikanu. Ka nhos skese la, nhos dexa nhos purgunta, nhos subskreve na nos kanal, tudu nos plataforma dijital i kualker ligason mesmu ku strutura Supreme Overstanding Sta tudu la diskritu la sin, nhos pode i sima nu fla, sina pa ser menbru di kanal, sukuta mesmu nos radiu i nhos djobe la mesmu grandis artigus ki nu ten na nos website, un duminiu ki é di nos i www.supremeoverstanding pontu com, sa ripiti-l ki é pa fika nho na memoria. Ma e sta tudu la, diskrison sta tudu la, nhos ta atxa tudu link i informason ki nhos meste i kualker otu extra nhos ta manda-nu purguntas ô kistons tanbê na privadu i komu senpri N ta tenta responde tudu kenha ki N pode.